Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja 9 tarík, 3 mac, 2026. Foila cúrur mazé Arkanor zominor bútore, Mongdur uttore, Uiladongor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé, Mog bagi ókkol loiyaré fight óiye de, lorai óiye de, hínor mazé Mog bagi ókkol ancto zon foijjonto jahannamor mazé giyé de, aró 10, 12, 13 zon foijjonto de asé gail óiye de, hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Iranor mazé de asé zibá Mustafa Khamenei asé, zibá Ayatollah Ali Khameneir fua, híba aiyónor forolóti Israelor torfóttun híbareyó de asé hótom goríbolla buliyaré din bodin de asé mizail ókkol, bom ókkol maredde. Iranor torfóttun de asé juwab ókkol dedde, hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refugee kemor mazé de asé oin dóijje de goto haliyar thaimor mazé hín de asé kessú Rohingya koumor party ókkolore de asé bazáibolla buliyaré kucíc ókkol goredde, bazái dibolla buliyaré, héndilla kessú ducmon ókkolor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zominor bútore Mongdur uttore ziyán Uiladong asé, Mongdur uttore onora fottí zone sino. Toi híyanor mazé de asé beca beci Mog bagi ókkol gáñthi bani theram baniyaré asé. Hítarar uore de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun sairó dhákottun gíri baade e Romodan macor mazé goto cónibar din alhamdulillah beca beci zobordos gorí de asé lorai goijjé. Lorai gorónor zoriya de asé ancto zon foijjonto Mog bagi ókkol jahannamor mazé giyé, hóbor mutafek sáñte báindor torfóttun hoiyé de dahá zadde. Toi aró de asé 10, 12, 13 zon foijjonto de asé Mog bagi ókkol gail óiye. Toi hítara de asé yahá tok ki gáñthi ókkol sári diyaré, theram ókkol sári diyaré dáibolla buliyaré kucíc gorér. Hítara zintin aiccé Mog bagi ókkol, ducmon ókkol, hítara arekbar wafes dáibolla buliyaré kucíc gorér, hén eré Arkanor zominor bútottun kessú sáñti báindor torfóttun hoódde dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkole theram ókkol, gáñthi ókkol bani bani asé de zaga ókkol asé, hínor mazé Bormar sorkaror militarir torfóttuno jet plane ókkol loiyaré boro boro hámla ókkol, bom ókkol hámla gorédde asé. Goto dui din ageyó de asé ziyán Mongdu Nurullah Fara asé, híyanor mazé Mog bagi ókkolor gáñthir uore de asé hámla gorónor zoriya 36 zon foijjonto de asé Mog bagi ókkol de asé hótom ói giyé, hén eré military council or Bormar midiyar torfóttun leikké. Toi de asé goto cónibar din Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ze maramari uwá, ze lorai uwá goijjé de asé Mongdur uttore Uiladongor mazé beca beci de asé alhamdulillah, añárar mujahidin báin, ARSAr báin de asé kamiyabi óiye de héndilla hoódde dahá zar. Hás gorí de asé e Romodan macot foijjonto rozaré rakí baade, e Kuran hádis telawot gorí baade, Arkanor zominor mazé mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyaré din bodin Arkanor zominor mazé fight gorér. Hás gorí de asé fura 40 lak Rohingya koum añára zeçé zeçé así, fottí uggwá báin de, ziín niki Arkanor zominor mazé fura Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorédde, fight gorédde báin ókkol asé, tarálla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí endilla thaimor mazé añárattun matiti foijjonto hoctho ói giyói, héndilla thaimor mazé tará rozaré rakí baade, siyamoré rakí baade, te de asé Arkanor zominor mazé nizor maa boinindor bodola loibolla, Rohingya koumor hókoré hásil goríbolla buliyaré Arkanor zominor mazé lorai gorér, fight gorér. Hás gorí de asé tará de asé Allaré razi goríbolla buliyaré, nizor imanoré basaibolla buliyaré Arkanor zominor mosjid madrasa ókkol ziín furai di félai de asé, híinoré abbar bulondo goríyaré Islamik cíkka ókkol dibolla buliyaré de asé din bodin mehénnot kucíc ókkol gorér. Allar waste fottí uggwá báin de ziín Arkanor zominor mazé sóiyi sóiyi gorí ARSAr báin de ham gorédde asé, tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Aró oinno oinno party zeduggún báin ókkol asé, bekkúne ettefak ettehad óiyaré ARSAr fúañti sáat diyaré Arkanor zominor mazé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai goríbo buli, fight goríbo buli añára fottí uggwá báin de acá gorí. Toi aró de asé Iranor mazé zibá Mustafa Khamenei asé, Ayatollah Ali Khameneir fua, toi híba aiyónor forolóti Israelor torfóttun beca beci boro boro mizail ókkol, bom ókkol din bodin marat diyó dahá zar. Hás gorí de asé oinno decóttu buli Amerikattún maf saiyaré, Israelottún maf saiyaré de asé fissá zai goi. Toi Iranor de asé ziín lidar ókkol, ziín niki zimmadar ókkol asé, tarár torfóttun de asé fissá no hoçer, fissá de asé no zar, din bodin muúmikká loçibólla buliyaré, muúmikká bariyaré zadde lorairé. Te hás gorí de asé tarár torfóttun din bodin Israel edde Amerikaré juwab ókkol dedde dahá zar. Honó hálotor mazé Iranoré de asé zetodin foijjonto lorai maramari bondo no goré, hétodin foijjonto Iranor torfóttun bondo no goríbo, hén hiyaré de asé saf saf gorí hiyaré de asé elan goijjé dahá zar. Zibá Mustafa Khamenei asé, híba de asé bafottún aró jozba ola, bafottún aró himmot ola, hén hiyaré de asé lekkér. Toi hás gorí de asé Iranor manúic ókkololla buliyaré, Iranor sorkar ókkololla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Allah pake taráre ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún zitaiyaré kamiyabir sáte rakéman buliyaré. Toi hás gorí Iran edde Israel maramarir dormiyanor mazé beci Amerikar Israelor fous ókkol dóri felaibólla buliyaré, ziyata dóri felaibólla buliyaré Iranor torfóttun elan ókkol goijjé. Toi Iranor fous ókkolor torfóttun dóribolla buliyaré din bodin kucíc mehénnot gorédde dahá zar. Toi aró dase Bangladecór muhajir refugee camp or mazé kessú manúic ókkole thiañ foicá háiyaré dase muhajir refugee camp furai dibolla buliyaré thaime thaime kucíc ókkol goré, mozlum Rohingya koumor ocánti perecani rakíbolla buliyaré. Toi héndilla kessú manúic ókkolor furai donor harone zeén niki Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, tararoré missá elzam ókkol lagaibólla buliyaré kucíc ókkol gorédde dahá zar kessú manúic ókkole. Te hás gorí dase fottí uggwá báiyainde zano, ehónor thaimor mazé zeén Rohingya koumor party hás gorí zibá Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r báiyain asé, tará honó hálotor mazé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé fitina fosador mazé no bazé, tarár moksud óilde, tarár ham óilde nizor wotonor mazé, nizor Arkanot zaiyaré zalem ókkol loiyaré dase Rohingya koumor hók ore no dódde hín loiyaré dase fight gora, lorai gora, tará Arkanor zobinor mazé dase kayem asé. Kessú thaimor mazé dase ocúk goríbolla, elaj goríbolla, ar dase cútti loiyaré dase bibi fuaindor muk ore saibolla buli Bangladecór zobinor mazé hijrot goré. Héndilla kessú manúic ókkolore dase manúic ókkole missá zútha elzam ókkol lagaiyaré Bangladecór sorkaror thiañ foicá hábaiyaré dase dóri felaibólla buliyaré kucíc goré. Te ehónor thaimor mazé zeén Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, ARSA r báiyaindor uore elzam ókkol lagaibólla buliyaré kessú manúicor torfóttun din bodin dase tarár fisé laiggé de dahá zar. Hás gorí dase báiyain hínoré hoiyúm, zeén sóiyi asé hínoré dase sóiyi buli hoi mani lo, zeén sóiyi asé hínoré dase Allar saiyaré muhábbot goró, zeén ARSA r báiyain asé tarár moksud óilde, tarár hákikot óilde Arkanor zobinoré hásil gora, mozlum Rohingya koumor azadiré dase hásil gora. Fottí uggwá báiyainde farodde óile Romodan macor mazé, Romodan Korimor mazé bekkúne Arakan Rohingya Salvation Army r báiyaindolla dua goríba. Allah pake tarare yaki ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún kamiyabir sáte zitiyaré rakí, sálmettún dase zitiyaré rakíban buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te Arkanor zobinor mazé din bodin lamba thaim foijjonto lorai gorí aiyér mozlum koumor hókolla. Toi aró hotodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai sole hoi no fari, zetodin foijjonto Rohingya koumor hók, zetodin foijjonto mozlum koumor hók hásil gorí no fare, azad gorí no fare, hetodin foijjonto Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttun nizor wotonor mazé, Arkanor zobinor mazé lorai goríyaré, fight goríyaré zaibo hoiyé. Bekkúne Allar hañsé dua goríba. Te hás gorí dase Arkanor zobinor kúcir hóbor, zeén niki ARSA r báiyaindor torfóttun Mog bagi ókkolore dase ek gañtot di hoódde dahá zar. Te aró dase fottí uggwá báiyainde Mog bagi ókkolore ek gañtot di faribólla, Mog bagi ókkolor mora hote hote rasta rasta óibolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddúr. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.